karon niya kita alang sa mao nga sagrado balaan ng bulaton. Ngadiin kini mga bulaton ang Dios mong nagmugna, nagpasiugdan ni. Your eyes are the color of the sunflowers, so radiant, wild and free. Wow! When the world stops spinning, I lose track of all the hours. There's no place I'd rather be. We are two hearts intertwined. I can see it in your eyes. Joy, congrats. Like the sun that beats Lagi, the morning sky. We are perfectly aligned. Happy ko kay usa ka kana bang a man of a one woman, no? Actually si April ra gyud niyang uyab since the beginning, no? Lipay ko kay una niyang uyab mo gyud po'y iyang naasawa. Our love keeps growing like a melody on the phone. These days are like a symphony. There's nothing sweeter. I could stay right here forever. Hear the sound of your heartbeat. We are two hearts intertwined. I can see it in your eyes, like the stars that fill the dark. Wonderfully, abundantly, exceedingly, basta nindot yun ang kami niyo. It's in your eyes. It's in your eyes. I can feel it slipping off the ground, moving at the speed of sound. Your eyes More happiness, love lang yun. Wala may perfect sa magtiayon. Pero, ang Ginoo dyan mo is center para sa giingon niya para ma-achieve yun ang kasi mga problema. of all the hours. There's no place I'd rather be. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. So Jen Pilsi and April, hinaot na sa inyo ang panag-uban na kanunay ang pulong sa Diyos sa inyong mga kasangkasan. Kung nagatuo ko, na kung inyo nang himuon, dunay malipayon ninyong panag-uban, uban ang panalangin, o bisan pa man ang proteksyon sa Diyos. Wise men say only fools rush. Nagpakasal ako kanimo Tungod sa akong dakong pagmahal, tungod sa akong dakong pagmahal ug sa panguban sa pangalan sa atong Ginoong uban Yesus Kristo. sa pangalan sa atong Ginoong Hesus Dawatan ni. dawatan niyo. Okay. Shall I stay? Will it be as Isulod naman ka sa kinabuhin kami nyoon. Ampo lang ko nga, mayo ka. Payon ka. Kaya lang, ang gaay mong bana. Abi ko gigawin lang ako niya. like a Kasal ako ko nimo. Kasal. sweet to the sea? Darling, so it goes. Some things I Dili na bibi. Magbuhat na bibi. Whatever circumstances, the only thing you do is to love your wife. Whatever circumstances, ha? Saputon siya, masuko siya sa imuha. Ang imong buhaton lang yun, di kini mo pwede sapton. You have to love her. take my whole life too, for I can't Ginapasalamatan ka na mo sa walay katapusan. fall in
tungkol sa pagkamaayo nimo na kining duha na himong usa. Kailangan kay gimo nang gidesisyonan barukan nimo na magminyo ka, mag-ipon mong April, then himo ang unsay pinakamaayo para sa inyong pamilya po. These moments we're holding, this wonder taking motion, like every door that opens, like rivers to the ocean. I feel like I can see forever. All at once it comes together. This is just the start. Natay ko kanimo kining sing-sing, Ingon nga timaan ingon nga timaan, sa lunsay sa lunsay, ug walay katapusan gugma Right here sa walay katapusan na kong gugma, pagmahal o pagmahal, diha kanimo. diha it kanimo. all unfolding. This is just the start. This current, it takes us with confidence it gave us. We see it, this reason guides us through every season. I feel like I can see forever. All at once it comes together. This is just the start. This is just the start. Palakpakan nato ang bagong kasal.